Шупашкар уявне халалланӑ пленэр иртрӗ. Ӳнерҫӗсем тӗп хула илемне, хӑйсен юратнӑ вырӑнӗсене сӑнларӗҫ. Унта икҫӗр алла яхӑн сӑрӑ ӑсти хутшӑнчӗ. Художниксем виҫӗ кун хулан илемлӗ вырӑнӗсене сӑнарларӗҫ. Вӗсен йышӗнче профессионал ӳнерҫӗсем те, ӳкерме юратакансем те. Ҫавӑн пекех кӑмӑл тӑвакансем пленэра куҫӑмсӑр майпа хутшӑнма пултарнӑ. Вӗсене хӑйсен ӗҫӗсене ВКонтакте социаллӑ тытӑмри ятарлӑ ушкӑна вырнаҫтарма май туса панӑ. Пултарулӑх ӗҫне хутшӑнакансене Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева тата республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева саламлама ҫитрӗҫ. Ӳнерҫӗсем хула историне упраса хӑварассинче хӑйсен тӳпине хывнине палӑртрӗҫ вӗсем. Алла Леонидовна ӳнерҫӗсене, ҫамрӑксене воспитани парассипе тӑрӑшакансене тав хучӗсем парса чысларӗ. Пленэр йӗркелени пӗлтерӗшлӗ ӗҫ пулнине каларӗ. Кунта пӗри хула урамне ӳкерет, тепри ҫывӑхри ҫурта, виҫҫӗмӗшӗ Атӑл юханшывне сӑнарлать. Художниксен ӗҫӗсенче ытларах Хӗрлӗ тӳреме, Кӳлемӗше, Мускав ҫыранлӑхне, Константин Иванов скверне, Карл Маркс урамӗпе Арбата курма пулать. Кашни ҫулах питӗ нумай ача пирӗн хутшӑнать ҫак пленэра. Кашни ӳнер шкулӗнчен ачасем яланах пирӗн патра. Кӑҫал пирӗн ҫанталӑк та питӗ лайӑх. Виҫӗ кун хӗвел, пӑчӑ та мар, сивӗ те мар, питӗ те питӗ ҫепӗҫ ҫанталӑк. Пленэра кӑҫалхипе пиллӗкмӗш хут йӗркеленӗ. Ӳнерҫӗсем иртнӗ ҫулсенче ӳкернӗ ӗҫсенчен Шупашкар Атӑл ҫинчи ахах пӗрчи курав хатӗрленӗ. Сӑрӑ ӑстисен картинисем хула улшӑнса, аталанса пынине кӑтартаҫҫӗ. Ҫак пленэршӑн пирӗншӗн вӑл питӗ хаклӑ пулӑм. Мӗншӗн тесессӗн тепӗр ҫул эпир ачасен ӗҫӗсене пуринне те пуҫтарса пӗр пысӑк кӗнеке кӑларасшӑн. Пленэрта ӳкернӗ ӗҫсемпе хула кунӗ ҫурла уйӑхӗн ҫирӗмремӗшӗнче пултарулӑх бульварӗнче паллашма пулать. Ҫавӑн пекех Шупашкар хула администрацийӗн, Акценовсен ячӗллӗ ӳнер шкулӗн сайчӗсенче тата ВКонтакте социаллӑ тытӑмри ятарлӑ ушкӑнра онлайн-курав йӗркелӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Анна Филиппова, Святослав Петров.